tal on need elektroodid peidetud siia klaaspinna sisse. Ehk siis ei ole näha ja ta on natukene täpsem, peaks olema. Ja samuti telefoniga ühildatav saab kõik kogu oma kaalu statistikad ja kehakoostis ja statistikad ja muutmist jälgida siis pärast graafiliselt tagantjärgi. Nüüd te mõtlete appi, issand kui palju erinevaid kaalusid. Aga need ei ole veel kõik, kuna me kõik peame dieeti. Enamik meist siin, ma ka üritan, vahelduva eduga, köögikaal on mul kogu aeg köögis laua peal. Vahest, kui panen midagi suhus, mees küsib, kuule, sa ei kaalunudki seda. Jätta rahule. Ja siis Adrian ütleb mulle, kuule, emme, sa ei tohi seda süüa, sa lähed paksuks. Mõtlesin, ma olen pole. Nii, aga köögikaalud. Et köögikaaludel ei olegi väga palju erinevust kui disain. Ja naised kõik valivad endale asju ikkagi välimuse järgi. Ja Euronixis on tohutu valik köögikaalusid. Et aga neil on kõik ühed samad funktsioonid, täärafunktsioon. Et saab ühikuid muuta. Ja muud ei olegi. Ja üks on selline eriline kaal, mis võib asendada ka näiteks kella köögis. See on siin pildi peal näha. Lisaks kellale, seda on võimalik niputada kusagile nähtavale kohale, et kogu aeg peab meeles, et toitu peaks ikka kaaluma. Et näitab ka niiskustaset ja temperatuuri kodus. Nii, see on väga kihvt kaal, mulle väga meeldib teede ajal, kas hoiab croissant ja kohvi. Vaatad ja unistad. Nad kujutad ette, tegelikult see kaara helbida munavalge ongi see sama. Et väga õhuke, saab ükskõik käekotti kaasa panna ja restorani selle. Toores kana liha isegi näeb seal ka jumala maitse. Jaa. Et kindlasti, kui veel ei ole kehakaalu või köögikaalu, siis saab Euronixis läbi astuda ja soetada. Siin on nagu üldiselt parameetrid, et enamikel neil on siis maks on 5 kilogrammi, et ei tase ise peale astuda. Ja 1 grammi täpsusega nad kõik mõõdavad. Nii, räägin ka aktiivsusmonitoridest. Paljudel on olemas. Tõstke käed üles. Väga paljudel. Et viimasel ajal on väga popp teema ja väga popp teema on ka see, et kõik küsivad, et tahaks, et ta mõõdaks pulssi kohe randmelt. Et Beuril tuleb ka üks uus mudel, mis samuti mõõdab pulssi randmelt ja tal on kõik aktiivsusmonitori funktsioonideks, ta loeb samme, distantse, päeva jooksul kulutatud kaloreid, saab teda ka äratuskellana kasutada. Ja mis on siis erilist on hind, et ta tuleb kusagil 100 euro piires, et ma tean kõik teised Polarid ja Garminid, mis on müügil ja mis mõõdavad pulssi randmelt, maksavad kusagil 200 ringis. Et see on siis poole odavam. Ja sellised lihtsamad, nagu mul käe peal on, ta pulssi ei mõõda, aga ta ongi väiksem. Kui tal on kõik aktiivsusmonitori funktsioonideks, siis sammude jälgimine, distants, kulutatud kalorid ja jälgib ka und. Ja samuti on võimalik panna äratuskella niimoodi, et terve pere ei pea sinuga koos ärkama, vaid see hakkab sul vibrerima käe peal, et ainult sina ärkad. Ja mis on veel väga kihvt, et nagu te näete, kujundus on väga sarnane. Et see kaal ja aktiivsusmonitor, need saab ühildada ühte sama aplikatsiooni, et see on väga mugav, sest te teate, palju teil päeva jooksul on kaloreid kulunud, palju te kaalute, kuidas on rasvaprotsente muutunud, et kogu statistika on teil ühes kohas kindlalt olemas. Hästi kiiresti käin läbi selle aplikatsiooni. Et lisaks sellele, et saate oma kaalu ühendada sinna ja oma aktiivsusmonitori, siia saab ka toitumise panna, aga normaalse inimese moodi, et te ei pea grammidest panema, vaid te saate panna, et ma jõin näiteks 5 klaasi vett ära, sõin 1 porgandi ära, sõin 1 puuvilja ära, et niimoodi nagu mõistlikud, et kui te ei ole just ettevalmistus dieedil, et see on siuke
leebem viis, mis ei koorma võib-olla nii palju seda närvisüsteemi. Et siis ta nagu annab teile sellised tervisliku toitumise nõuanded. Ja lisaks sul seal telefonis on ka personaaltreener. See sobib neile, kes on kodus treenib näiteks või on just nagu väikest last saanud või saagi kodust välja, istubki lastega kodus, et siin on personaaltreener, kus sa saad siis valida, millist kehaosa sa tahad treenida, kas sa oled algaja, kas sa oled edasi jõudnud ja ta annab sulle täpselt kõik harjutused ette ja näitab ära, et väga kihvt. Nii, aga nüüd selline slaid, et kõik me oleme trenni hullud ja issand, ma ei tea, mingi päev jääb vahele ja ma ei saagi trenni minna või ma pean lapsega kodus olema, ma ei saagi treenida. Et siis kas oleks äge, kui saaks treenida tõesti koosolekul kõhulihasid. Et selline võimalus on täiesti olemas. Kõik mõtlevad, et jah. Nii. Et sellised abilised meil on olemas. Et ma ei taha nüüd muidugi öelda seda, et nüüd ostke see vöö on ju ja sööge palju tahad, ärge trenni üldse tehke, et tuleb kõhulihas iseenesest kindlasti mitte. Et imesid ei juhtu, nagu ma siin kirjutasin ka, et seda elektrilist siis lihastimulatsiooni võib kasutada lihaste nii treenimiseks kui ka lõdvestamiseks. Miks mitte ka siis, kui sul on trennist vaba päev, sa oled operatsioonist taastunud, oled taastumas, oled näiteks tõbine kodus. Et see on nagu selliste puhkude või juhuste jaoks ja kindlasti ei asenda see kõhulihaste treeningut täielikult. Nii, siin on kohe näha, kuidas Egle oma six-packi on saanud enne võistlus. Vabandust, avaldasin su saladuse. See ongi just, et lihastreeningu pigem täiendamiseks. Et selles mõttes see on väga mugav ja seda saab kõhu peale panna, riided peale. Ja ei paista üldse, ma olen proovinud, lihtsalt nagu sul kõht tõmbleb väga imelikult. Ja sa ise võid ka tõmmelda. Parem, kui sa muidugi koosolekul ei rääkiks midagi samal ajal. Et aga ma ei tea, kas keegi tahab proovida. Ma olen kodus proovinud eile. Jah, ma käisin, vaatasin, issand, see on nagu, pärast keegi tahab proovida seda patareid sees, et ma võin nagu näidata, see on väga lahe, et sa paned nagu kõhu peale ja sa tunned, et sul lihtsalt lihased hakkavad nagu ise tööle. Väga teistsugune tunne. Muideks selline samasugune sarnane asi on ka tuarete jaoks. Ma ühele töökaaslasele müüsin seda kohe maha, issand jumal, mul on seda vaja. Nii, ja lisaks on olemas ka selline vöö. Et nad sõltavad kõik sarnasel põhimõttel, lihtsalt see on natuke suurem, seda koosolekul juba nagu väga ei pane. Aga kui te olete kodus puhkamas vaba päev peale rasedust, näiteks väikse lapsega kodus, ideaalne nagu selline lisavahend kõhulihaste treenimiseks või siis kui näiteks võistlusperiood, te ei saagi nagu viimased päevad enne võistlustrenni teha, siis sellega nagu saab ka selle viimase lihvi anda nii-öelda. Nii, massaaž. Nii, üks all proovib, üks koht on vist vaba. Mis tunne on? On hea? Sellepärast ma tõingi selle, et see on tavaliselt selline wow-efekt nendel. Alguses vaatad niimoodi, et mis asi see küll on, pärast istud peal ja see ei taha nagu maha minna. Et kuna, miks ma nendest massaažitoodetest räägin ja üldse tõin need siia? See on sellepärast, et me sööme, me teeme trenni kõvasti, aga selleks, et meil toimuks ka mingisugune progress, me peame taastama. Et muidu keha lihtsalt läheb stressi ja mitte midagi ei toimi, et miks teed ei toimi, miks trenni ei toimi, et üks väga lihtne põhjus, keha ongi nii stressis, sul ei lähe mitte midagi alla. Et tavaliselt mul ongi nii, et kui ma olen väga väsinud, tulin teede ajal, mul oli mõttes ainult üks nagu soov, ma tahan süüa, ma ei taha trenni minna, ma olen nii väsinud. Siis ma lihtsalt mõtlesin, mul on midagi muu, mingi muud tegevust, kas ma lähen shoppama
kas ma lähen spaasse või ma lähen massaaži, midagi muud, mis mu keha nagu peab mingi positiivse sellise elamuse saama. Et kuna ma söögis seda ei saa ja ei tohi saada, siis ma olengi nagu mõelnud, et ma peangi spaasse minema, et ma pean liigutama, kui ma lähen koju, ma tean, ma hakkan sööma. Et massaaž on ka üks selline väga-väga tegelikult oluline vahend, kui ma olen valmistumas just võistlusteks, siis ma käin kas vähemalt korra kuus massaažis kindlasti. Sellepärast, et see aitab taastamisele kaasa, just lihast taastamisele kaasa ja see nagu ajule ja ka nagu selline hea. Nii, ja sinna, kes on proovinud, ongi öelnud, issand, see nagu päris, et ongi nagu mingisugused nukid käivad sul mööda selga. Et massaažikatt ongi sellise shiatsu massaaži põhimõttel, mis kasutab siis sellist punkmassaaži. Ja mis kasu ta toob, mis kasu massaaž üldse toob, ongi, et vähendab stressi ja väsimust, parandab vereringi, verelümfide voolu. Kindlasti aitab lihastel kiiremini taastuda. Ja siin on need erinevad massaažitüübid, mis need katted siis pakuvad. Väga-väga erinevad saab valida, millist sa eelistad. Ja siin need on. Euronixi kauplustes on muidugi suurem valik ja seal on ka demokatted olemas, et näiteks hea võimalus, kui lähete shoppama, saab proovida. Või siis saate mehe näiteks jätta sinna katte peale istuma, ise lähete riided valima. Nii, lähen kiiresti üle. Jalavann. Mis ma siia selle tõin? Et see on väga teistmoodi jalavann. Võib-olla paljud ei taha osta, sest kõik mõtleb, issand, kuhu ma selle juraka panen pärast koju. Et mul ei ole ruumi. Aga sellega on see, et see on maailma esimene kokku pandud. Nii. Ja siis ta muutub selliseks. Nii. Sellisena ta mahub, on ju. Nii läheb. Et miks ma jalavannist räägin? Et väga paljudel sportlastel on magneesiumi puudus ja kahjuks sellest ei piisa, kui me võtame magneesiumi kaupslitena sisse. Et väga-väga kiidetakse magneesiumi helbeid ja jalavann on selline, ongi lõõgastav selline protseduur, mis on samuti dieedi ajal väga-väga oluline. Ja samuti saabki siis selle magneesiumi helbed